je pense. Au bout du petit matin. Va-t'en, lui disais-je, gueule de flic, gueule de vache, va-t'en. Je déteste les lapins de l'ordre et les hannetons de l'espérance. Va-t'en, mauvais gris-gris, punaise de moignon. Puis, je me tournai vers des paradis pour lui et les siens perdus, plus calmes que la face d'une femme qui ment. Et là, bercé par les effluves d'une pensée jamais lasse, je nourrissais le vent, je délaçais les monstres, et j'entendais monter de l'autre côté du désastre un fleuve de tourterelles et de trèfles de la savane que je porte toujours dans mes profondeurs, à hauteur inverse du 20e étage des maisons les plus insolentes, et par précaution contre la force putréfiante des ambiances crépusculaires, arpentées nuit et jour d'un sacré soleil vénérien. Au bout du petit matin, bourgeonnant dans ce frêle, les Antilles qui ont faim, les Antilles grêlées de petites véroles, les Antilles dynamitées d'alcool, échouées dans la boue de cette baie, dans la poussière de cette ville, sinistrement échouées. Au bout du petit matin,
L'extrême, trompeuse, désolée, escarce la blessure des os. Les martyrs qui ne témoignent pas. Les fleurs du sang qui se fanent et s'éparpillent dans le vent, inutiles comme des cris de perroquets babillards, une vieille vie, menteusement souriante, ses lèvres ouvertes d'angoisse désaffectée, une vieille misère pourrissant sous le soleil, silencieusement, un vieux silence crevant de pustules tièdes, l'affreuse inanité de notre raison d'être. Au bout du petit matin, sur cette plus fragile épaisseur de terre que dépasse de façon humiliante son grandiose avenir, les volcans éclateront, l'ONU emportera les taches mûres du soleil et il ne restera plus qu'un bouillonnement tiède de picorés d'oiseaux marins, la plage des songes et l'insensé réveil. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée, inerte. Et dans cette ville inerte, cette foule criarde, si étonnamment passée à côté de son cri, comme cette ville à côté de son mouvement, de son sens, sans inquiétude, à côté de son vrai cri, le seul qu'on eût voulu l'entendre crier parce qu'on le sent sien lui seul, parce qu'on le sent habité en quelque refuge profond d'ombre et d'orgueil, à côté de son vrai cri, à côté de son cri de faim, de misère, de révolte, de haine, cette ville et cette foule étrange et barbare et muette. Dans cette ville inerte, cette foule étrange qui ne s'entasse pas, ne se mêle pas, habile à découvrir le point de désencastration, de fuite, d'esquive, cette foule, on s'en rend compte, qui ne sait pas faire foule, si parfaitement seule sous ce soleil, à la façon dont une femme, tout en est cru à sa cadence lyrique, interpelle brusquement une pluie hypothétique et lui intime l'ordre de ne pas tomber. Ou à un signe rapide de croix, sans mobile visible, ou à l'animalité subitement grave d'une paysanne, urinante debout, les jambes écartées, roide. Dans cette ville inerte, cette foule, désolée, sous le soleil, ne participant à rien de ce qui s'exprime, s'affirme, se libère au grand jour de cette terre au ciel, ni à l'impératrice, à Joséphine des Français, rêvant très haut au-dessus de la négraille, ni au libérateur, figé dans sa libération de pierre blanchie, ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Au bout du petit matin, cette ville inerte et ses au-delà de lèpre, de consomption, de famine, de peur tapis dans les ravins, de peur juchée dans les arbres, de peur creusée dans le sol, de peur en dérive dans le ciel, de peur amoncelée et ses fumerolles d'angoisse. L'incendie contenu du morne, dans un sanglot que l'on a bâillonné, au bord de son éclatement sanguinaire, en quête d'une ignition qui se dérobe et se méconnaît. Au bout du petit matin, le morne, accroupi devant la boulimie aux aguets de foudre et de moulin,
sein, lentement vomissant ses fatigues d'homme, le morne seul et son sang répandu, le morne et ses pansements d'ombre, le morne et ses rigoles de peur, le morne et ses grandes mains de vent. Et nul ne sait mieux que ce morne bâtard. Pourquoi le suicidé s'est étouffé avec complicité de son hypoglosse en retournant sa langue pour l'avaler. Et ni l'instituteur dans sa classe, ni le prêtre au catéchisme ne pourront tirer un mot de ce petit négrillon somnolent, malgré leur manière si énergique à tous deux de tambouriner son crâne tondu. Car c'est dans les marais de la faim que s'est enlisé sans voix d'inanition. Une Chalemo, et je vous entends un kit de la reine blanche de Castille. Une seule mot. Voyez-vous ce petit sauvage qui ne sait pas un seul des 10 commandements de Dieu, quand sa voix s'oublie dans les marais de la faim, il n'y a rien, vraiment rien à tirer de ce petit goliache qu'une faim qui ne sait plus grimper aux agrès de sa voix, une faim lourde et veule, une faim ensevelie au plus profond de la faim de ce morne famélique. Au bout du petit matin, la grande nuit immobile et les étoiles, plus mortes qu'un balafon, crevaient. Pays restitué à ma gourmandise, non de diffuse tendresse, mais la tourmentée concentration sensuelle du gras téton des mornes, avec l'accidentel palmier, comme son germe durci. Et la jouissance saccadée des torrents. Et depuis Trinité, jusqu'à Grand-Rivière, la grande lèche hystérique de la mer. Et le temps passait vite, très vite. Il s'était d'abord annoncé Noël par un picotement de désir, une soif de tendresse neuve, un bourgeonnement de rêve imprécis. Noël n'était pas comme toutes les autres fêtes. Il n'aimait pas courir les rues, à danser sur les places publiques, à s'installer sur les chevaux de bois, à profiter de la cohue pour passer les femmes, à lancer des feux d'artifice au front des tamariniers. Il avait l'agoraphobie, Noël. Ce qu'il lui fallait, c'était toute une journée d'affairement, de nettoyage, de cuisinage, de peur que ça ne suffise pas, de peur que ça me manque, de peur qu'on ne s'embête. Puis le soir, une petite église, pas intimidante, qui se laissait emplir bien vaillamment par les rires, les chuchotis, les confidences, les déclarations d'amour et les médisances. Et la cacophonie gutturale
chantre bien d'attaque, et aussi de gais copains, et de franches couronnes. Et l'on est bien à l'intérieur, et l'on s'y parque une vingtaine, et le bourg est désert, et la rue n'est plus qu'un bouquet de champs. Et il y a du boudin, celui de 2 doigts, qui s'enroule en volubile, le large et trapu. Le bénin, à goût de serpolet, le violent, à l'incandescence pimentée, et il y a du café brûlant, et de la lisse sucrée, et du punch au lait, et le soleil liquide des rhums, et toutes sortes de bonnes choses qui vous imposent autoritairement les muqueuses, ou vous les tissent de fragrance, ou vous les distillent en succulence, et l'on rit, et l'on chante, et les refrains fussent à perte de vue, comme des cocotiers. Alléluia, alléluia, qui sonne, Christ sonne. Et ce ne sont pas seulement les mains qui chantent, mais les pieds, mais les fesses, mais les sexes, et la créature tout entière qui se liquéfie en son, voix et rythme. Alléluia, alléluia. Arrivé au sommet de son ascension, la joie crève comme un nuage. Les chants ne s'arrêtaient pas, mais une route maintenant inquiète et lourde. Dans les vallées de la peur, les tunnels de l'angoisse et les feux de l'enfer. Au bout du petit matin, une petite maison qui sent très mauvais. Une rue très étroite, une petite maison minuscule qui abrite en ses entrailles de bois pourri des dizaines de rats. Et la turbulence de mes 6 frères et sœurs, une petite maison cruelle dont l'intransigeance affole nos fins de mois. Et mon père, fantasque, grignoté d'une seule misère, je n'ai jamais su laquelle, qu'une imprévisible sorcellerie exalte en haute flamme de colère, ou assoupie en mélancolique tendresse. Et ma mère, dont les jambes inlassables pédalent, le jour, la nuit. Je suis même réveillée la nuit par ces jambes inlassables qui pédalent. Et la morsure âpre dans la nuit d'une singère que ma mère pédale pour notre faim, et de jour et de nuit. Et une honte aussi, cette rue pâle. Tout le monde la méprise, la rue pâle. C'est là que la jeunesse du bourg se débauche. C'est là surtout que la mer déverse ses immondices, ses chiens morts et ses chats crevés. Car la rue débouche sur la plage. Et la plage ne suffit pas à la rage écumante de la mer. Une détresse, cette plage aussi, avec ces tas d'ordures pourrissants, ces groupes furtifs qui se soulagent, et le sable noir, funèbre. On n'a jamais vu un sable si noir. Et l'écume se jette dessus en glapissant. Et la mer la frappe à grands coups de boxe. Ou plutôt, la mer est un gros chien qui lèche et mord la plage au jarret. Et à force de la mordre, elle finira par la dévorer. Bien sûr, la plage et la rue paille avec. Au bout du petit matin, le vent de jadis qui s'élève, des fidélités trahies, du devoir incertain qui se dérobe, cet autre petit matin d'Europe.
partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serais un homme cafre, un homme juif, un homme hindou de Calcutta, un homme de Harlem qui ne vote pas, l'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, parfaitement le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendigo. Mais est-ce qu'on tue le remords? Beau, comme la face de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de haut en haut. Partir. Mon cœur bruissait de générosité emphatique. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair: j'ai longtemps erré. Et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai: embrassez-moi sans crainte. Et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Je dirai à ce pays mien: ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachot du désespoir. Et venant, je me dirai à moi-même: gardez-vous mon corps aussi bien que mon âme, de vous croiser les bras dans l'attitude stérile du spectateur. Car la vie n'est pas un spectacle, car une mère de douleur n'est pas un prosénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu. Cette vie clopinante devant moi, non pas cette vie, cette mort sans sens ni piété, cette mort où la grandeur piteusement échoue, l'éclatante petitesse de cette mort qui clopine de petitesse en petitesse, sépultée de petites avidités sur le conquistador, sépultée de petits larbins sur le grand sauvage, sépultée de petites âmes sur le Caraïbe, aux trois âmes, et toutes ces morts. Futile absurdité, sous l'éclaboussement de ma conscience ouverte, tragique futilité, éclairée de cette seule noctiluque, et moi, seule, brusque scène de ce petit matin où fait le beau, l'apocalypse des monstres puis chavirer, se tait, chaudée sous le sang, de ruine, l'affaissement. Encore une objection, une seule, mais de grâce, une seule. Je
Je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon empan fuligineux, de me réduire à ce petit rien ellipsoïdal qui tremble à quatre doigts au-dessus de la lune. Moi, homme, d'ainsi bouleverser la création, que je me comprenne entre latitude et longitude. Au bout du petit matin, la mâle soif et l'entêté désir, nous voici divisés des oasis fraîches de la fraternité. Ton dernier triomphe, corbeau tenace de la trahison. Ce qui est à moi, c'est quelques millions de mortiférés qui tournent en rond dans la calebasse du Nil. Et ce qui est à moi aussi, l'archipel arqué, comme le désir inquiet de se nier, on dirait une anxiété maternelle. Pour protéger la ténuité plus délicate qui sépare l'une de l'autre Amérique. Et ses flancs qui sécrètent pour l'Europe la bonne liqueur d'un Gulf Stream. Dunia, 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 dunia. Et l'un des deux versants d'incandescence entre quoi l'équateur funambule vers l'Afrique. Aduna kuwajidi kulimajadili kama mwana na muyaki. Et mon île, nos clôtures, sa claire audace, debout à l'arrière de cette Polynésie. Walineti mialai, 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 walineti mialai, mialai, mialai. Devant elle, la Guadeloupe, fendue en deux de sa raie dorsale. Et de même misère que nous, Haïti, où la négritude se mit debout pour la première fois et dit qu'elle croyait en son humanité. Haïti, mialai, Haïti, mialai, Haïti, mialai, mialai. Et la comique petite queue de la Floride, où d'un nègre s'achève la strangulation. Et l'Afrique, gigantesquement chenillant jusqu'aux pieds hispaniques de l'Europe. Sa nudité, où la mort fauche à l'Argentin. J'ai vu du Bordeaux, et Nantes, et Liverpool, et New York, et San Francisco. Pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale. Et mon calcaléum sur le dos des gratte-ciel. Et ma grâce dans le scintillement des gemmes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi? Virginie, Tennessee, Géorgie, Alabama, putréfaction monstrueuse de révoltes inopérantes, marais de sang putrid, trompette absurdement bouchée,